Bona die a totu, Bitzi TV, oje duos de maju, duamiza e bintichimbe, atzes a iscusare si semus cumintzande in ritardu, ma b'aiat un'apuntamentu in Lùvula po intervistare Angelo Naseddu po su convegnu chi b'est cras in Lùvula de ispeleologia, radunu ispeleologicu regionale sardu e quindi nche dat a cust'ora, insomma, poi no essende bi mancu giornales oje su Ite Novas at a essere puntatu solu supra 'e sa chistione Bitzi. 'Idimus ite comente si presentat sa die, sa die si presentat de goi, bella biaittina su chelu, chin custas istriaturas de colore biancu chi sono nughes, e supra de custa bella 'idda ch'est sa 'idda nostra de Bitzi. Ecco. 'Idimus ite nos narat su zaravallu pro oje, coculatu de goi totu sa die, bintiduos grados temperatura massima, doichi grados temperatura minima. Cras amus Coculatu chin paca abba puru dae sas ùndichi a sa a sa una e poi coculatu su totu prima e poi ispalatzadu unu pacheddu ma chin carchi presenza de nughe finas a sero tardu, bintitres grados temperatura massima, batòrdichi grados sa minima. Initziamus chin sos tocamentos chi bi sono, allora intantu subitu tocamentos isportivos cussu de sa Bittese chi chi su bator giocat s'ùrtima partita chin s'Ozierese chi est una partita meda importante ca s'Ozierese podet restare prima opuru tzèdere su passàgiu a su Tiesi, est quindi po s'Ozierese una partita meta ma meta importante, ma puru sa Bittese at intentzione de si la giocare totu. Nell'ultima gara de campionato arriva l'Ozierese, si scenderà in campo ad Orune. Si ringraziano gli sponsor della gara, Gioielleria Calzinu, via Roma 133 Tiesi, Boi Raimondo, fornitura materiali da costruzione, Ingegner Lutzu Gianmario, via Ciusa 23 Seniscola. Ecco, custos sunt totus sos isponsor de sa Bittese de cust'ultima partita chi si giocat a sas battoro sa die bator de maju in s'istàdiu de Orune. In Lùvula non si podet giocare ca in cue bi giocat sa Lulese, ventotesima giornata, seconda categoria, domenica 4 maggio ore 16, Bentegodi Stadium. Stagione 24-25 girone F e giocat in Lùvula. Eh? Eh, bene, bene, bene. Andamus a dae innantis, àteros tocamentos, chi va bene est tancata sa s'istrada circonvallazione sud, dae jòbia a mesanote finas a su chimbe a mesanote. Àteras chistiones, su convegno chi b'est cras in in Lùvula cumintzat a sas noe e mesa chin sos saludos e chi agabbat poi su sero a tardu a sas noe e mesa de sero chin su concertu in piazza de i Beth The Band. Poi sichit su bàtoro finas a sas ses de 'ortaedie. Bos ammento poi chi b'est Allora, inoghe però bi mancat manifesteddu, bi mancat un'attimeddu chi no apo cumpresu poite bi mancat, ma poi 'idimus de los buscare. Ecco, bos ammento chi s'ùndichi b'est sa, si podet achirrare sa nossata in britzichetta, chi oje b'est oje duos in bar da Silv da Silvia sa mesu birra evangelica. Poi b'amus chi su bàtoro chi si podet achirrare a sa nossata in britzicheta e b'at in iscusate su a sa nossata est s'ùndichi in britzicheta e poi b'amus invece 'achimus unu giru in Motorex. Motorex est su bàtoro, sa die bàtoro, dominica, si partit dae Piazza Asproni. Si 'achet unu giru circa de otanta chilometros e poi totu est organizadu chin Bittirex e si ghirat a Bittirex, pranzo Bittirex, gadget, ingresso con visita guidata al parco totu cumpresu chin baranta euros chi si pagat e b'est puru cumpresu su caffè de bona die a s'incumintzu de apuntu de sa die. Amus poi de atteros ammentos, ecco qua, a cras, no cras, pustis cras, domenica de maju, ore undici e trenta, Santa Messa, semus faeddende de sa 'esta e pranzu de Sant'Elia, animata da Davide e Armonico Oches. Armonico Oches sono, va bene, sos chi bitzichesos, animata da Davide e Armonico Oches. Davide non bos isco narrer chi est, ma comunque va bè. Pranzo comunitario, nel pomeriggio tradizionale tombolata a premi e animazione spontanea. Bitti, domenica quattro maggio duemilaeventicinque, tropu cosa in sa matessi die, va bè, amus a chircare de de nde sichire su ch'est possibile in Bitzi TV. Allora, poi b'amus puru, ecco, de bos dare tocamentu chi su su tres cras jocat sa Sa Bittivolley chin sa SD Bolotanese chin sa cale at bintu in Bolotana tre a zero, però cras jocat in Bitzi chin Bittivolley ASD Bolotanese po sos cuartos de finale. Allora ripito, cras, sapatu, jocat in Bitzi Bittivolley contra SD Bolotanese, chi at giai jocatu sa die unu, eris, in Bolotana e at bintu sa Bittivolley tre a zero. Àteras chistiones, custa l'amus già arrejonata, ecco qua, sa Bittivolley dopo sa vittoria in Bolotona. Bravas, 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 aplaudimus sos de sas pitzinnas de Bittivolley, complimenti. Complimenti. Bene, chin custu tancamus s'Ite Novas de oje e nos damus apuntamentu torra a cras. No, cras no est possibile ca cras a sas noe e mesa sichimus dae chitzo su su cunvegnu chi b'est de ispeleologia in settimo raduno speleologico in Lùvula. Ecco qua, la sigla de tancatura e nos damus apuntamentu torra a cras. A menzus bidere e bona a totu dae Bitzi TV. Adiosu e menzus a cras.